Kita unboxing lagi hot item Hot Wheels. Yes teman-teman, akhirnya paket yang kita tunggu-tunggu sudah datang dan di sini ada beberapa hot item yang sudah kita belanjakan teman-teman. Kira-kira isinya apa teman-teman? Dan ini adalah isinya dari Hot Wheels hot item yang kita beli. Yes, yang pertama masih ada regular RX-7 berwarna biru, ini sangat keren sekali teman-teman. Mobil dari lansiran Mazda sangat JDM berwarna biru dan velg putih. Yang kedua ada mobil Eropa, itulah Porsche dengan gaya rallynya sangat keren sekali dengan gaya Dakarnya. Next tentu saja ada R35 LBWK, ini adalah mobil yang sangat ditunggu-tunggu teman-teman. Selain itu ada kakaknya juga R32 warna hitam yang sangat ikonik dengan mobil Godzilla ini. Kira-kira dari 4 mobil hot item ini kalian suka yang mana? Kalau saya sih tentu saja R35 LBWK ya teman-teman. Jangan lupa untuk follow dan subscribe akun Beli Diecast.